things all over social media. Abashomesa ba saayansi abeetabire omu mushomo ogu n'abo abarikuruga omuri Bushenyi empango kandi Bamwesigye Innocent, omwe ahari koodineeta w'abashomesa aba saayansi naagira ngu ekigyendererwa n'eky'okubangura abashomesa kwenda ngu batunge obukugu oburikumara bakuratire empindahinduka ensya ey'okushomesa eishomo eri. Mbwenu buri ishomero ribaire nitwohereza abashomesa bana, omwe wa Physics, omwe wa Chemistry, omwe wa Biology kandi abarikubashomesa babaire nibaruga omu Ministry of Education na National Curriculum Development Centre so ninteekateeka amashomero agoohereize abashomesa baabo baagyenda bahindukireho. Abashomesa nibagira ngu okubangurwa nikiija kubahwera kihango na munonga okwongyera obukugu abeegi omu kukora ebi bashomire barikubita omu nkora. Nituteekateeka ngu ku baraagarukeyo nibaza kushomesa gye abaana baitu kandi babeegyese na n'ebikwatiraine n'emitwarize ahabw'okuba okushoma okw'egi karikuramu ensya nainga shi okutendekwa okusya tikukugyendana n'eby'obwengye bwonka nikuba nikwendana n'emitwarize. The world we are going in neyetaaga abantu abari creative, innovative kubaasa kugira eki yayekorera kandi eki ashomire omu ishomero kutari kusiiba aha streets nibaronda emirimo. Aba nibagira ngu eishomo ry'ebya sayansi rihindukire munonga ahabw'okuba enyegyesa ebaire eriho ebaire neereetera abamwe barikuteekateeka ngu sayansi egumire n'ahabw'ekyo nibenda ngu batandike okugikundisa abeegi. Abantu baingi na n'abatarashomire sayansi baakubaire baabaire bari aba sayansi kwonka enyegyesa yaayo yaaba niyo etaaba nungi. N'ahabw'ekyo nikyo turikuteekateekyera ngu abaana baabeegyesa bakukwataho, bakureeba, bakukora research, bakaba bamwe omu bantu ab'okureeba ebi bakwega kutakugira ngu obwengye niburuga omu mushomesa wenka, nikiza kubayamba kukunda eky'okubanza babanze bakunde sayansi, ekyakabiri bagaruke bamanye ngu omugasho gwa sayansi kandi kiboorobere n'okugikwata. Gashakwa Annet Atukunda.